Khulumkha, Swrangchatini Kokborok koktwmao norok jotono no lamsogo. Tinini koktwmarok wngkha. Bharat yokmani sal palaimungno kitingwi sangrong salo Secretariat o kaisa preparatory meeting ringkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bharat hakotor yaksamani sal, haikheba 15 August sal marino rwgwi Bharat hakotorni Pradhan Mantri Narendra Modi jini kobokmung bai Bharat hakotor gwnangwi palaijakna thangwi tongo Har Ghar Tiranga tal kwthang. Obo twi kheno hakotorni kubuni haste bai baksa Tripura haste bo haino Har Ghar Tiranga Bharat hakotor yaksamani salno rwgwinai palaijakna thangwi tongo. Obono twino tini Secretariat Conference Hall o kaisa haste haphangni barjao tongnai adongno twinai 15 August haikheba Bharat hakotor yaksamani sal Independence Day no palaina bagwi kaisa kokcha panda khlaijakha. Pandao narwai okra wngwi pandano chengwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano khobwi pandao kubuni haste haphangni tang bedekni adongrokbo haino manjagwi kha. NIT ni rwngswrwngnai thwimano kitingwi tungphlamung choli tongmano twiwi Montri Sushanta Chowdhury thang sogwi kha NIT o. Barjao tongnai Director Shorod Kumar Patra bai kok sai kha bo. NIT Agartala o triple IT ni student Abhijit Panda thwimani no twinai NIT Agartala o belai kheno tungphlamung nukjakmani. Patima thaio thangwi sogwi kha Montri Sushanta Chowdhury. Barjao tongnai NIT ni dagiphang Shorod Kumar bai malainai Abhijit Panda thwimano twinai koklam salaikha. हमें सूचना मिला कि हैदराबाद से एक लड़का यहाँ पे जो पढ़ता था, यहाँ पे actually he was not a student of NIT, he was a student of triple IT. उसका निधन हो गया। सुबह से हम लोग ये देख रहे थे कि टीवी पे कि स्टूडेंट का जो विक्षोभ है यहाँ पे बहुत ही मतलब जोर शोर से था। तो हमने जानने की कोशिश किया, क्योंकि ये जो NIT है, is a very prestigious esteemed institute which falls under my assembly constituency. तो मेरा यह जिम्मेदारी है हम लोगों का कि आके यहाँ पे बात करें, पूछे क्या हुआ है। हमने सूचना लेने की कोशिश भी किया और यहाँ पे आके पता चला कि जो लड़का है वो पहले से बीमार था, he was under treatment. यहाँ पे आने के बाद उसको जो कठिनाई हुई, प्रॉब्लम हुआ उसका फिजिकली, और he was admitted in GB hospital and also outdoor patient. Outdoor patient. For 3-4 days. और उनके सहयोग से उनको जीबी में भी भेजा गया, लेकिन बाद में जब हैदराबाद उसको जाना पड़ा, जाने के बाद उसका निधन हो गया। बहुत ही दुखद बात है ये, लेकिन इसके लिए डेथ हुआ, कारण क्या है, कमेटी की तरफ से, अथॉरिटी की तरफ से कमेटी भी बनाया गया उसको इन्वेस्टिगेशन के लिए। और सुबह से हम लोग जो देख रहे थे कि जो स्टूडेंट्स थे यहाँ पे NIT के, ये लोग इकट्ठा हुए, यहाँ पे जमा हुए, विक्षोभ कर रहे थे। तो आके पता चला यहाँ पे कि they have submitted a charter of demand before the authority for immediate action, और इन्होंने भी ये माना, they have also agreed upon कि ये करना चाहिए। तो बाद में ये पता चलेगा कारण क्या है, क्या है, क्या नहीं है। इन्वेस्टिगेशन को अथॉरिटी ने एक कमेटी भी गठित किया होगा और इन्वेस्टिगेशन होने के बाद ये पता चलेगा। लेकिन जो हुआ, जो निधन हुआ, ये एक्सपेक्टेड नहीं है। क्या कारण से हुआ, किस कारण से हुआ, ये बाद में पता चलेगा। TTAADC ni subject o Deputy PO amjokmungni answer key leak wngmani patimungno cherwi nainani bagwi One Man Commission for Inquiry swnamjakha. Haste haphangni haba yakarjak IAS Bijoy Debbarmano appoint khlaijakha oboni bagwi. O kokno saklaijakha kaisa notice tei press meet ni bisingtwi. TTAADC ni subject o Deputy PO amjokmungni answer key leak wngmani patimungno cherwi nainani eba khe huijagwi koktwma janokna eba inquiry khainani bagwi One Man Commission for Inquiry swnamjakha. Haste haphangni haba yakarjak IAS Bijoy Debbarmano appoint khlaijakha oboni bagwi. Bono assist khlainai TTAADC ni inquiry officer Motilal Debbarma. O kokno saklaijakha kaisa notice tei press meet ni bisingtwi. Sangrong salni press meet o o kokno saklaikha TTAADC ni CEO CK Jamatia tei amjokmungni barja manjak kwtal Board of Committee ni adongrok. Kok hwnkhe chini je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni je prosason, o prosason je nei bichar rwnani bagwi chwng committed ebong chwng we stand for the justice. Nirok jotono sai mankha je last jokhon Sub Zonal Development Officer bai Deputy Principal Officer ni je porikha wngnani tongmani 9th June o, abo answer key leak wngmani bagwi abo defer ma khlaikha. Subsequently, omo chwng FIR bo khlaikha, hwnkhe koyekjona arrest bo wngkha, hwnkhe tabuk omo under police investigation. Hwnkhe o bisoino twiwi Honorable Governor chwngno ringkha, bo suggestion rikha onek, jate next porikha jate onek precautionary measures najak thung hinwi. Accordingly, chwng precautionary measures nakha ebong chwng porikha bo conduct khlaikha last 14th July 2021. 21 July 2024 o. Abo smoothly wngkha, chwng itimodhye chwng result bo publish khlainai. Hwnkhe je last porikha o je answer key leak wngmani no twiwi chwng kaisa one man commission, chwng enquiry commission chwng oro constitute khlaikha. Omo jotto public sinani bagwi o press meet oro ni o tabuk songchajakkha. Omoni main subject wngkha je chwng ADC proshasonni ni torop theke chwng kaisa one man commission for enquiry chwng constitute khlaikha. O one man commission hwnkhe bo hwnkhe Shri Bijoy Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. Debbarma, bo IAS retired, bo Secretary to the Government of Tripura tongmani, bono chwng one man commission, chwng bono appointment khlaikha. Bo already boni office, boni official activities, official function bo start khlai rwkha. Boni office hwnkhe oro Narwai tongthaio, boni office kholokjaknai. Boni secretary ba one man commission ni secretary hwnkhe Motilal Debbarma. Hwnkhe one man commission bo achuknai aronigo, hwnkhe aronigo office kholok phoro je kuno interested borok in the process of enquiry, je kuno borok je sanani muchungnai rok boni aro phai saphai mano, likhito phano rai phai phai mano, ba verbally phano information riphai mano je o answer key bahai khe leak wngkha, omoni root cause twma, bo theke omo omo hai khe leak wngkha, boni beparo je information rwnani muchungnai rok jotto public borokno phai information phai phai mano. Hwnkhe Dok Bijoy Debbarma IAS retired, bo one man commission, boni contact number wngkha 9436120049. Omo gazette notification bo khlaijak kha, newspaper o bo publish khlaijak kha, jotto sinani bagwi. Hwnkhe tabok through jara no je press personnel tongnai, borokni media persons tongnai, borokni torof theke bo, borokni through bo ang public no, jara interested party, jara interested borok, borokno, borokni attention draw khlai ang nang sana muchugo, je orono one man commission no phaiwi information rwphai bajak, rwphai baidi, jate khlai chwng omoni root cause no chwng detection khlaiwi, omono chwng jottoni mane justice ni bagwi chwng jate podokhep namana twi hinwi omono ma sakhlaikha. Hwnkhe oronigo even one man commission bo public hearing bo notice khlainai, public hearing notice khlaikha hwnkhe potrika bo borinai, hwnkhe boni torof theke notice jaga jaga o borohonai, zonal office o, sub zonal office o, oro ADC ni joto principal officers ni office o joto jaga no bo notice rinai, rimani pore public rok phai jate jot dorkar nangkha hwnkhe secretly bo bai malai mano ba publicly phai bono aro statement rok phai mano je omo bahai khe leak wngkha. Hwnkhe one man inquiry committee on the basis of mane inquiry ja ja bo khlainai mannai ebong public ni thani khanamani pore bo report submit khlainai, report submit khlaimani pore boni report submit ni uporo bitti khlai chwng action teibo chwng further action nanai jate justice borok justice mannani bagwi. Sal kisa swkango NIT Agartala sakham nokni chaya treatment ni bagwi rwng swrwngnai thwimano twiwi rwng swrwngnairokni kebengmung nugwi haste NSUI twiphang Swarup Kumar Sil campus o thangwi kebengmung phunuknairok bai kok saikha. NIT College o poriwi tongnai rwng swrwngnai khoroksa thwimani patimungno kitingwi sakham nokni saktharmung kwrwini koksilsamung yapharwi khorang tisalai tongo rwng swrwngnairok. Thwimani patimungno kitingwi university gwnangwi belaino khatulaijak tei jolilaijak. Thangnai salsa salnwi romwi NIT campus o rwng swrwngnairok khatumung tei khorang tisalai tongo. Obo hai khorang tisawi tongma jorao Pradesh NSUI ni kasku Swarup Kumar Sil tini campus o thangwi nadak sidak rwng swrwngnairok bai kok salaikha tei patimungno twi cherkha. Sanmung kaisano patimung bai jerok kwrwngjak borokno romnani bagwi commission kaisa khathun tei kwrak majra rithun. ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে আপনারা জানেন যে অভিজিৎ পান্ডে করে একজন স্টুডেন্ট, সেখানে সে অসুস্থ হয়েছিল এনআইটি কলেজে। তো তাদের কলেজে হসপিটাল আছে, তাকে সেখানে তার বন্ধুরা নিয়ে গেছিল। সেখানে নিয়ে যাওয়ার পর হসপিটালের নেগলিজেন্সের কারণে তার শরীরের অবস্থা আরও ডিটেরিওরেট করে এবং যার কারণে সে তার বাড়িতে চলে যায় বহিরাজ্যে। সেখানে গিয়ে সে হার্ট পাঞ্চারে, লাইক, তার ডেথ হয়। এরপর কলেজে তারা এর দায় নিতে সম্পূর্ণভাবে অস্বীকার করলো এবং যারা স্টুডেন্ট আছে, যারা তার রুমমেট, তার বন্ধু, তার ব্যাচমেট, তাদের উপর প্রেশার ক্রিয়েট করলো তারা যেন স্টেটমেন্ট না দেয় কোনো কাউকে। এ নিয়ে তাদের কলেজে গতকাল রাত্রে আমরা দেখতে পেলাম একটি প্রচণ্ড হিংস্র একটা রূপ ধারণ করে নিয়েছিল তাদের আন্দোলনটা। এরপর আজ সকালবেলা আমি আমার একটা এনএসইউর প্রতিনিধি দল নিয়ে আমরা সেখানে ক্যাম্পাসে গেলাম, তাদের সঙ্গে কথা বললাম এবং আমরা তাদের সঙ্গে ধর্নায় বসলাম, যাতে ডক্টর যারা ছিল প্রেজেন্ট, তারা যেন স্টুডেন্টের কাছে অ্যান্সারেবল হয় এবং second of all যাতে একটা এনকোয়ারি কমিশন বসানো হয়। 2 ঘন্টা ধর্নার মধ্যে বসার পর তারা আমাদের দাবি স্বীকার করলো এবং তারা একটা এনকোয়ারি কমিশন গঠন করলো আটজন বা নয়জন সদস্যের। এবং আজ বিকেলে তারা স্টুডেন্টদের সঙ্গে ডক্টরদের দেখা করাবে এবং তারা ডক্টররা স্টুডেন্টরা যে প্রশ্ন আছে তার উত্তর আজ তারা বিকালবেলা দেবে। যদি তারপরে কোনো সমাধান না হয় তাহলে এনএসইউআই যদি তারপরে কোনো সমস্যার সমাধান না হয় বা কথার খিলাফ হয়, তাহলে আমরা এনএসইউআই থেকে আবার সেখানে গিয়ে আন্দোলন করব এবং এবারের আন্দোলনের যে তীব্রতা সেটা অনেক গুণ বেশি হবে এবারের তুলনায়। Gondatwisa amchaio thangsogwikha batainai bodolni neta Jitendra Chaudhary. Thwinai Parameshwar Reangni nogo thangwi khulumung yapharikha CPIM ni netarok. এই সোশ্যাল মিডিয়াগুলোতে যে ভাইরাল করছে, এটা আমি ধিক্কার জানাই, এটা আমি নিন্দা করি। এটা আমাদেরও শরীরে রক্ত আছে। এগুলি দেখলে আমার শরীরের লোম উঠে, আগুন জ্বলে। সঠিক ঘটনাগুলো যাচাই করো, তারপর Gondatwisa o thanai sal kisa swkang thwinai Parameshwar Reangni nogo thangsogwikha LOP Jitendra Chaudhary. Boro thangwi nukhungni bororok bai koklam salaikha. Tai thwi thanai Parameshwar Reangni wngwi kha khamo phunukha. O salo bini logi manjakha CPM ni neta Sudom Das no khobwi kubuni adongrok. যাই হোক, আমাদের সবার ইয়ে থাকবো যাতে সঠিক বিচার পায়, দোষী যারা শাস্তি যাতে হয়। এখানে অন্য কিছু তো লোক চাইবো যে এগুলো ডাইভার্ট করতে, এতে যাতে তদন্ত অন্যদিকে না যায়। এটা আমাদের তরফ থেকেও আমরা জোরদারভাবে আমরা প্রথম থেকে কইয়া আইতেছি, এখনো আমরা কমু, সামনেও আমরা কমু, যতদিন না হয়। Bwskangni Tristor Panchayat Chongbari no kitingwi Unakoti Zilla Parishad ni 5 number ward achokthaio BJP bodolni vote awaimung hohom dodom kheno khwlaijagwi tongo. Kokthumnairok bai kok sakha candidate Shyamal Das. Unakoti Hangkor Porishod ni BJP bodolni batainairok belaino hohom dodom khe chongbari awaimungo ongkhorjak. Bodolni bwkhaktwi Jila Porishod ni batainairokni mung saklaijakmani ulni simino Unakoti Hangkor Porishod ni yakchu Shyamal Das salbrumno phung sari choyawi thakplaiya chongbari awaimung khlai tongo nok nogo thangwi. Unakoti Hangkor Porishod ni 5 nong achukthaio bodolni bwkhaktwi taklaibo tabukbo Shyamal Das no batainai khlaijakha. Unakoti Hangkor Porishod ni 5 nong achukthai bai khobjak Chandipur, Somrotpar, Monobili tei Montichora o 24 gram panchayat tongo. O 24 gram panchayat no thangnai bising bao hapango tongnai BJP bodol naikolmani tei hamkrai khlaimani. Swkango bo kwplai wngphuru Shyamal Das hamkraini samung khlaimani tei Kailasahar bwkhakste gwnangwi bo belaino sinijak mwkhang. Abo hai kheno puila August salmani sangrong sal phungo bodolni adongrokno samung tangnairokno logi twi Chandipur gram panchayat ni 2 nong ward ni nok nogo chongbari awaimung khlaikha. Aro thangwi manjakha Jila Porishod ni batainai Shyamal Das, Chandipur gram panchayat ni amchaini batainai eba 2 nong ward ni 3 nong achukthaini batainai Susmita Das tei 4 nong achukthaini batainai Anju Das Malakar, Chandipur panchayat samiti ni 3 nong achukthaini batainai Satyajit Das akosong. আসন্ন 8ই আগস্ট ত্রিস্তর পঞ্চায়েতের নির্বাচনকে সামনে রেখে আমরা বাড়ি বাড়ি প্রচার অভিযানে আমরা বের হয়েছি। আমাদের এই চণ্ডীপুর পঞ্চায়েতের 2 নং ওয়ার্ডের 3 নং আসনে আমাদের প্রার্থী হয়েছেন, যিনি গতবারও ছিলেন, সুস্মিতা দাস, এবং উনি 4 নং আসনে অঞ্জু দাস মালাকার এবং 3 নং পঞ্চায়েত সমিতির আসনে আমাদের সত্যজিৎ দাস এবং আমি নিজে ঊনকোটি জেলা পরিষদের 5 নং আসন তফসিলি জাতি সংরক্ষিত আসনে আমি নিজে, আমাদের পার্টি আমাকে মনোনীত করেছে, তাই আজকে আমরা door to door প্রচার করছি। গতবারও আপনি প্রার্থী ছিলেন, এবারও আপনি প্রার্থী হলেন, কেমন, মানে, গতবার থেকে এবার সাড়াটা কেমন পাচ্ছেন? আসলে শুধু আমি না, আমরা যদি গোটা ত্রিপুরা রাজ্য থেকে, বিশেষ করে আমাদের ঊনকোটি জেলার যে চণ্ডীপুর ব্লক আমি বলবো, বা আমাদের ঊনকোটি জেলায় বলবো, আমার সমগ্র ত্রিপুরা রাজ্যে গোটা 5 বছর আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে আমাদের প্রতিনিধিরা যেভাবে ত্রিস্তর পঞ্চায়েত পরিচালনা করেছে, হয়তোবা আপনারাও সাক্ষী রয়েছেন, গোটা ত্রিপুরাবাসী সাক্ষী রয়েছে। বিগত 25 বছর যেভাবে বাম শাসনে ত্রিস্তর পঞ্চায়েত পরিচালনা করেছে, বিশেষ করে সরকারের যে বিভিন্ন উন্নয়নমূলক স্কিম সাধারণ মানুষের জন্য আসে, সেটা ঘরেই হোক, টয়লেটেই হোক বা অন্যান্য সুযোগ সুবিধাই হোক, যেভাবে স্বজন পোষণ করেছে, কিন্তু আপনারা পরিলক্ষিত করছেন আমাদের প্রধানমন্ত্রীর যে স্লোগান বা যে উদ্দেশ্য, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, সেই নীতিকে আমরা তৃণমূল স্তরে আমরা বাস্তবায়িত করতে আমরা সক্ষম হয়েছি। কারণ সরকারের যে বিভিন্ন স্কিম রয়েছে, সেটা পাকা ঘরই হোক, পাকা টয়লেটই হোক, বিদ্যুতই হোক, কিংবা বাড়ি বাড়ি জলের সংযোগই হোক বা অন্যান্য স্কিম, সেগুলো আমরা কোনো রকমের স্বজন পোষণ না করে প্রকৃত প্রাপক Sangrong salo Agulini Paradise Chomoni o Union Budget ni copy no horo sogwi Union Budget ni kokchap rokno twiwi kebengmung phunuk laikha Songjukto Kisan Morcha Tripura. Belaino tungphlarjak Songjukto Kisan Morcha Tripura. Hasteni huba khainairokni kebengwi kendriyo budget obotwi haino kok silchakmung tisawi sangrong salo Agartala Paradise Chomoni o kendriyo budget copy sok laikha tai sejamung phunuk laikha Songjukto Kisan Morcha Tripura ni adongrok. O salo koktwma thumnairokni bwskango darak sidangwi Songjukto Kisan Morcha haste committee ni adong Pabitra Kar sakha, bisi 2021 Songjukto Kisan Morcha khainairokni hamkrai twi juda juda swilai rwmani, borokni sanmung sanmani, borokno aphuru kok rwjakmani. Phiyaba kwlai bisi 2024 ni kendriyo haphangni je budget tikhlaikha, aro huba khainairokni mungsa phano hamkraini kok kwrwikha. O budget huba hamkrai phaikhaba huba khainairokni mungsa phano hamkrai kwrwi. Obo lukurokni hamkrai wngya budget. Obo haino kok silchakmung tisawi borok Paradise Chomoni bwskango budget copy soklainai belai kheno chiri mokorok khe borokni sejamung phunuk laikha. কেন্দ্রীয় অর্থমন্ত্রী নির্মলা সীতারামন এই যে সরকারের যে বাজেট পেশ করেছেন, আমরা সেই দিনই তার বিরোধিতা করেছি। এই বাজেটে সবচেয়ে বড় যে ধাক্কা দিয়েছে, আঘাত দিয়েছে, সেটা হয়েছে আমাদের যে লিখিতভাবে আমাদের কাছে গ্যারান্টি দিয়েছিল 2021 সালে কেন্দ্রীয় তৎকালীন যে কৃষিমন্ত্রী, তার সচিব লিখিত দিয়েছিল আমাদের সঙ্গে বসে, ফসলের ন্যায্য দাম দেওয়ার যে এমএসপি, তার আইনে গ্যারান্টি আমাদের বাজেটে থাকবে এবং তার জন্য আইন প্রণয়ন করবে। কিন্তু এই বাজেটে সেখানে কোনো আইনি গ্যারান্টি নেই। শ্রমিকদের যে অধিকার, এই বাজেটে পদদলিত হয়েছে। এই প্রশ্নেই আমরা বলবো যে আমাদের সংযুক্ত কিষাণ মোর্চা সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে আজকে গোটা দেশে এই বাজেট পুড়িয়ে তার প্রতিবাদ করা হবে। এটা কৃষক বিরোধী এবং শ্রমিক বিরোধী বাজেট। তাই এই বাজেটের বিরুদ্ধেই আমরা আজকে সংযুক্ত কিষাণ মোর্চা এবং আমাদের সঙ্গে কেন্দ্রীয় ট্রেড ইউনিয়ন, তারাও যুক্ত হয়েছে এই বাজেটকে পোড়াবার জন্য। তাই আমরা আজকে প্রচণ্ড ওয়েদার খারাপ, আমরা তার মধ্যে এই কর্মসূচি করে আমরা এই বাজেট এখানে পুড়িয়েছি, তার প্রতিবাদ জানাবার জন্য কেন্দ্রীয় সরকার। Kwtal uansukmung tei technology no samungo thepayaui ochaini kok bai kamini borok khoroknwino rwkhlai rohorjakha. Tontro montro amtwi mungsa kwrwi hwnwi kok khwnarwi manliya bwkhakste naikol phangbo. Patimung Bilonia PS ni Brindama Tila amchaini. Belaino sundruma sajaknai koktwma kasai phaikha. Ochaini kok bai kirima chaui sundruma chalaijak Bilonia Brindama Tila Tiprasa kamio. Khoroktamno kamini rwkhlai rwlaikha kamini bororok. Amchaio naimwthangrok thangwibo kok khwnarwi manliya, belaino sundruma chalaijak kamini lukurok. Tontro montro, tabij, jadu tuna, hasing, sompora rwui saklom habwimani koktwma kasui phaiukha. Siniya nukya, loi hamya, akas sitra hamya. Phainani takhuk bai takhuk hamchai manya khai dera rwmungni koktwma Tiprasa rokni bisingo. Bwswkba kubui bwswkba ereng, chwla bwrwi jotono saklom habwi sundru rwlaimani koktwma kasui phaiukha. Ochaini kok bai khoroktamno kamini rwkhlai rwlaikha kamini lukurok. Boni hai digital jorao boda Tiprasa amchairogo khe development ni kok aming khi phobtwi huijagwi tongsio. Tontro hamya swkal mwtaini kok, swlaimung chajakni kok. Dek rogo tisumung siltwi se Tiprasani talikhao sinjak tongsio. Biyang kwmakha uansuk kwrwng soisi kwrwngrokni kokrok. Yang ochaini kok hamya bai saklom habmani kok silwi kamini rwkhlai tai phatarni ochai tubui saklom habmani twi pora sak suklaimani koktwma Bilonia PS bai khopjak Churaiswari Brindama Tila Tiprasa kami amchaini koktwma belai kheno sundruma chajaknai. Obotwi hai patimungni koktwma manwi Bilonia Additional bwkhakstepha Ashish Biswas, DCM Sanjoy Sil, khobwi Police Officer Sanjit Debbarma tai Rahul Jamatia no khobwi bwrwi PS ni Police Officer Mapru Mok tai TSR bahini rok thang sogwikha. Aro thangwi patimung twi amchaini lukurok bai koklam salaikha tai lukurokno tontro montro kwrwi hwnwi buji rwui manliya tai kok khwnarwi manliya Additional bwkhakstepha tai arokha bedekni adongrok. Paithago waire wai koklam samani twi nai Bilonia sakham nogo sak cheri nainani gosika saklom hamjaknairok. Amchaini lukurokni kok silsamung saklom hama bai amchaio tongnai khoroknwi thwikha. Tai kubuni saklom hamjaknairok bo haino tabuk thwinani bwkha. Tai borokni kamio khoroktam borok hamya hasing pora tabis phobwi saklom habwi borok bwtharwi tongo amtwino kok silsamung tai a koktwino borok khoroktamno kamini rwkhlaikha. Yang Additional bwkhakstepha borokno o kok khwnamani yagulo borokni kamio sak ham cheri nainani sibir tlangnani sakhe borok abono bo gosiliya. Tabuk swngmung khe obono science hai khe ba digital jora bo da Brindama Tila Tiprasa kami no khobwi kubuni Tiprasa kami rogo obotwi nukjakya phan sitra poitu chalaimani kok huijagwi tongo. Obono tabuk dophani sijak nukjak lukurok ni thani swngmung kotor achaijak. প্রথম থেকে করো। না, না, এটা কোন জায়গা? বৃন্দাবন টিলা। বৃন্দামা টিলা। হ্যাঁ। বিলোনিয়াতেই তো? হ্যাঁ, বিলোনিয়া। হ্যাঁ, কি হইছে? কিতা হইছে? এটা হচ্ছে লিঙ্গ দুর্গা লিঙ্গ। হ্যাঁ। আমরা এসডিএম এ দেখছি, প্যান্ট খুলে দেখাইছি। কিভাবে হইছে, কিভাবে এটা? কিভাবে তাবিজ করছে। কে করছে? কে করছে? স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। করছে, এটা ধরেছি। কবে থেকে এই সমস্যা? এই 2.5 মাস, 3 মাস। তো তো আপনারা কবে টের পাইছেন যে এমন হইতাছে? এই একজন লোক চাকরি করে যে এতে মরে গেছে, আর এই সময় মানে গনা পড়া দেখছি আর ধরা পড়ছে এতে। তো 2.5 মাস পরে আজকে নি টের পাইছেন? 2.5 মাস ন, এরমই অবস্থা। মানে এই জায়গার লোকই মারা গেছে আর পরে টের পাইছে। হ্যাঁ, কবে নাগাদ ঘটনা এটা? কি মাসে কি যেন ভুলে গেছি আমি। আজকে কেমনে টের পাইছেন? আজকে না, আর আগে টের পাইছি। এই তো জানাজানি। আজকে কতজনের এরকম ইয়া করছে? আজকে আমার ছেলে দুইজন হইছে আর কি। আপনার ছেলে দুইজন, তারা কই এখন? ওই রাজামবাড়ি। নাম কিতা তাদের? নিরঞ্জন, ধনঞ্জয়। বয়স? বয়স বড় আছে 22, এই আছে 14। নিরঞ্জন বড়। কৃষ্ণমোহন ত্রিপুরা, উনি মন্ত্র দিয়ে করছেন। হ্যাঁ, আর কলিঙ্গ আছে, কলিঙ্গ ত্রিপুরা। তারা মোহন ত্রিপুরা। একযোগেই এটা করছে। হ্যাঁ, কয়জন তারা, কয়জন? তিনজন। তারা এখন কই আছে? তারা এখন গ্রাম থেকে বার করে দিছে। হ্যাঁ? গ্রামের মানুষ এক মানে মীমাংসা করে মানে একযোগ হইয়া মানে বার করে দিছে, বার করে দিছে আর গ্রাম থেকে। অখন কি তারারে কি গ্রাম থেকে বাই করে দিছে? যারা এই তাবিজ তোমার করছে, তারারে বাই করে দেওয়ার পরে তোমরা ভালো আছো নি? এখন মোটামুটি সুস্থ আছে, এখনো মাঝে মাঝে রোগটা গাড়ি থেকে নামছে নি জিগান? মানে চলে। হ্যাঁ, বুঝছেন নি স্যার? কাজ, পরিশ্রমের কাজ করতে পারে না। পরিশ্রমের কাজ করতে পারো না ওই ঘটনার পর থেকে? তো ধরো না, 3 মাস হয়ে গেছে। গ্রামে যে ঘটনা ঘটেছে, এটা এই যে রোগটা হয়েছিল, এটা আমার দাদা আর কি, কৃষ্ণ ত্রিপুরা। কি হয়েছিল ওনার? এই একটা হচ্ছে কৃষ্ণ ত্রিপুরা, আর একটা হচ্ছে কলিঙ্গ ত্রিপুরা। হ্যাঁ। আর একটা হচ্ছে ব্রজ। তাহলে যাই হোক, ওই যে কৃষ্ণ তো রাস্তা রাস্তা তাবিজ গড়াইছে বা ভালো করা মারছে, মানে চড়া খাইলে কি এই রোগটা চলে আর কি। কৃষ্ণ। হ্যাঁ। কি রোগ? এটা আর কি স্যার, ওই যে মুখটা একটা হান্ডে যায় আর কি, সোজা কথা। মানে গোপনাঙ্গ ছোট হয়ে যায়? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা। তো আমি নিজেরও হয়েছিল, আমার বাড়ির সামনে তাবিজ গড়াইছিল। আমার দাদা হই ছোট ভাইরে মাতম চাইছিল। তো এই গোনাটা যখন দেখছিল, গোনাতে কইয়ের ওই গড়িয়া মন্দির সামনে আমার বাড়ির লগে যে গড়িয়া মন্দির একটা আছিল, ওই গড়িয়া মন্দির সামনে তাবিজ গাড়াইছিল। তো এই গোনাটা যখন এইভাবে দেখছিল, তো এই কৃষ্ণটা, আমরা কৃষ্ণদা পরে উড়াই দিছিল তাবিজটা এটা। মানে উনি তাবিজ লাগানোর পরেই আপনারা এই এফেক্টে পড়ছেন? হ্যাঁ, ও তাবিজটা ইয়া উঠাইয়া দিল, দুইটা তাবিজ। কিভাবে বুঝছেন যে এই তাবিজের লিগেই হইতাছে? এটা কোথা থেকে শিখছি স্যার, আমরা তো নিজেরও জানছি না। যে যখন তাবিজটা উড়াছিল, তখন আমরা বিশ্বাস করছিল, আমরা ভাই হই। এরপরে আপনারা কি কৃষ্ণ ত্রিপুরারে বাই করে দিছেন? হ্যাঁ, বাই করে দিছি। আপনারা কেমনে বুঝছেন যে এই কৃষ্ণ ত্রিপুরার তাবিজের লেগেই আপনাদের এই এফেক্ট? উনি নিজে স্বীকার করছে স্যার, উনি নিজে স্বীকার করে ও তাবিজটা উড়াইছিল। যে জায়গাতে তাবিজ গাড়াইছে, ও জায়গাতুন উড়াই দিছিল তাবিজ। উঠানোর পরে এলাকা ঠিক হয়েছে? হ্যাঁ, একটু সুস্থভাবে আসলো আর কি স্যার। তো এখন যে বাই করছো, আরেকজন যে গেছে, ওই এখন তো আরেকটা বাণীরাম ত্রিপুরা মারছে, আর কি জানে ধীরেন্দ্র ত্রিপুরা মারছিল। এই রোগে মানে এটা হইয়া। কলিঙ্গ ত্রিপুরা আছে, কৃষ্ণ ত্রিপুরা। যদি রাখে, গ্রামবাসীর মানুষ দুজনে রাখান লাগবো, আর যদি না রাখে, আর কারিও রাখতাম না। একটা চাইছিল আর বিচার তো সবাই সমান না স্যার। যদি কলিঙ্গ ত্রিপুরা যদি এই গ্রামে থাকে, তাহলে কৃষ্ণ ত্রিপুরা থাকুন লাগবো। আমি তো কৃষ্ণ ত্রিপুরার ভাই। আর যদি কৃষ্ণ ত্রিপুরায় যদি এই জায়গাত যদি না হয়, তাহলে এই কলিঙ্গ ত্রিপুরা আমরা এই টিলাতে রাখতাম না। আমরা তো বিচার সবাই তো সমান আছি না। আপনার নাম কি? কৃষ্ণ ত্রিপুরার ভাই। হ্যাঁ, কৃষ্ণ ত্রিপুরা। ভাইয়ের, মানে আপনার ভাই যে এটা করে আপনি জানছেন নাকি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, জানছে। আমার পর্যন্ত মাতম, আমি নিজেরও হয়েছিল। তো উনি তো আমার বাড়ির সামনে তাবিজ গাড়াইছিল। কৃষ্ণ আপনার বড় উনি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমার বড়। আপনার বড় ভাই এই তাবিজ করছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমার বড় ভাই এইভাবে কাজ করছিল। আপনার বড় ভাইয়ের এই এলাকার থেকে বাই করে দিছে? হ্যাঁ, বার করে দিছে। এখন আর কে করে আপনার এই এলাকাতে এমন কাজ? অনে একমাত্র হচ্ছে কলিঙ্গ ধরা পাইছিল আর কি। অন পর্যন্ত সুস্থ আছিল। হ্যাঁ। অন যদি কলিঙ্গ ত্রিপুরা, যদি কৃষ্ণ ত্রিপুরা থাকে, তাহলে আবার এই ঘটনা ঘটবো। এলাকাতে কে কে এই এফেক্ট হয়েছিল, কে কে? এখানে হচ্ছে ননিরাম ত্রিপুরা, আর সে বানু ত্রিপুরা, আর সে হুবেশ ত্রিপুরা, আমি হচ্ছে ধনমোহন ত্রিপুরা, তারপর সে দুজন মরে গেছে, আর হচ্ছে বাণীরাম ত্রিপুরা মারা গেছে। মারাও গেছে? হ্যাঁ। দুজন কে কে মারা গেছে? ধীরেন্দ্র ত্রিপুরা আর হচ্ছে বাণীরাম ত্রিপুরা। কিভাবে তারা মারা গেছেন? ওই এই রোগ দিয়ে মারা গেছে স্যার। Sal kwdwkni yagulo phekmung kebengwi rutukmungo kwplai wngkha Kodamtola Naimwthang khorni police. Yaba tablet bai baksa romjakha khoroknwi. Sal kwdwkmani yagulo haino hai kephek manwi romthani kaham bwthai manukha Kodamtola PS ni naimwthangrok. Yaba tablet khobwi khoroknwi romkha. Puja koktwmani bisingtwi Indo Bangla ha kotor ari Boindranagar amchaio yaba tablet khobwi khoroksa bwrwi tei khoroksa chwlano rommankha Kodamtola PS ni naimwthangrok. Patimungno saimankha Kodamtola PS ni naimwthangrokni thani swrang salo puja koktwma phaimani amchaio kephek manwi baniya khainai phai tongo hwnwi. Phone twinai Kodamtola PS ni OC Jayanta Debnath bo bodolno twinai Boindranagar amchaini Trai Junction o thangwi tongmani logi logino Gopal mungwi khoroksa TR058296 nomorni bike mothorwi phainaino bike kasubwi rutuk thani bini thani yaba tablet packet thainwi mankha. Tai abo simiya bini yago rang 5500 tai yaba tablet dulnwi khobwi romwi mankha naimwthangrok. Hatio o romjakmani yaba tablet ni hati morok wngkha 7 lakh hai, obotwi haino hwnwi sai khna rwkha Kor Police Super Bhanupad Chakraborty. Patimung rwgwi saimankha romjaknai omo hai kephek manwi baniya khainani mung wngkha Gopal Nath. Bini buphani mung Gopika Ranjan Nath. Bini nok Indranagar kamini 3 nombor ward amchaio. Bono sukunamung yagulo police rok saimankha Arati Das mungwi khoroksa bwrwini thani bo o yaba tablet pai naimani. A koktwma twino police amchaini no Sanam ward ni Arati Das no bo haino romwi mankha. Tai romjaknai khoroknwini mungwi NDPS kerong rwgwi 69/29 number ni mamla bo haino dair khlainai tini sangrong salo Dharmanagar Dorbar nogo tisanai hwnwi sai khna rwkha bazar tongnai OC Jayanta Debnath. ঘটনাটা ঘটেছে ব্রজেন্দ্রনগর আন্ডার কদমতলা PS। Quantity হলো 5502টা ইয়াবা ট্যাবলেট। দুইজন মানুষকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, একজন হলো গোপাল নাথ, যার কাছে মালগুলি পাওয়া গিয়েছিল বাইকের থেকে, সিজ করা হয়েছে। আর গোপাল নাথে তার স্টেটমেন্টে বলেছে যে মালগুলি এনেছে শ্রীমতী আরতি দাসের কাছ থেকে, তাই আরতি দাসকেও অ্যারেস্ট করা হয়েছে। ওদের বাড়ি কোথায়, স্যার? সবার বাড়ি ব্রজেন্দ্রনগর। কত টাকা, মানে, এক একটা ট্যাবলেট প্রায় 500 টাকার মতো বিক্রি হয়। প্রচুর টাকা, কত হইব? 500 ইন্টু 5000 সিজ করা হয়েছে। Swrangsalo tei waisa dakait rok habwi manwi rok sepregwi twlangkha. Patimung Churaibari PS bising khopjak Churaibari Gram Panchayat ni 1 number ward amchaini. Haino hai Churaibari thana amchaio dakati rok nogo habwi rangchakni manwi khwnwi khobwi mobile rang rok twlangwi thangkha. Rutumungo tabuk ongkhorjak naimwthang rokbo. Patimungo kubuk manwi bai rijagwi sak dukhu manjak bwrwi bo haino. Patimung Kraksal hor damsa tamwi 7:33 jorao Saljebai Tripura Hangkor Churaibari thana bai khopjak Gram Panchayat ni 1 nong ward amchaio. Patimungo saimankha nokni nokphang Abdul Rohim umor bisi 35 bo khoroksa nokni malkhung mothornai. Aboni bagwino aswk nogo kwrwi tongmani. Omo hai jorao khorokba khoroknwini samung sitra tangnai eba dakati rok nok ukulok twi doga swbai nogo hapkha. A jorao nogo thuwi tongmani bihik tei bwsa khoroknwi. Dakat rokni bisingo khoroksa nogo habwi tei kubuni rok phataro mwrwgwi tongmani. Omo hai jorao mung gwnang dakati khoroksa bihikni totrao da riwi almari ni chabi sankha tei je kanjak tongmarok joto khulogwi rinani sakha. Puila rina gosi yangma bai da bai tankha sakrokno yagulo langma mwthangnani bagwi je tongmani joto thung buprawi ma yapharkha rangchak rijak rok. Phiyaba a jorao ganani borok thujak tongmani, phiyaba kebo mungsa saimanliya. Aswk simiya chirikhokha khe bwtharnai hinwi bo damrokmung sikiriwi tonimani. Yagulo dakati rok thangbai khe patimungno kitingwi joto swrai swrai khe patimungno kitingwi amchaini lukurokno ringwi sakha. Yagulo koktwma horkha bwsaino bo tei koktwma mankheno Churaibari thanani naimwthangno bo patimung thaio phai sokphaikha. আমার নাম রাহেলা বেগম। তারা হামাইছে নি, আমি বুঝতে পারছি না। আমারে মারধর বিভিন্ন জায়গাত করছে, আমি বুঝছি না। টাকা পয়সা সোনা গয়না যা ওরা লইছেন, তোরা টাকা পয়সা কইছেন দেওয়ার লাগি, সব কিছু দেওয়া হয়েছে। কানর রিং নিছইন, সোনার চেইন নিছইন, তারারে দেওয়া হয়ে গেছে। তারপরে আমি কইছি, "দরজাটা আমি লাগাই।" তারা কইছেন, "তারা লাগাইয়া যাইবা।" ডাকাইত পার্টি হকলে। একটা আইছে ঘরো, ছয় সাতটা বাইরে আছলা। আপনারে দাও দিয়ে কি? দা দিয়ে বিভিন্ন জায়গাত তুকাইছে, মানে দেখার মতো লোক না। কেমন সোনা গয়না নিছে? সোনা 2.5 ভরি নিছে। তখন ঘরে কয়জন ঢুকছিল? ঘরে একজন ঢুকছে, বাইরে আছলা ছয়জন। ছয়জন। তারাই কইতাছে এটা? তারা, হে কইতাছে। লোকটা দেখতে কিরকম? মুখটা তো আমি দেখছি না, কালা কাপড় দিয়া মুখটা ঢাকা দেওয়া। এখন আপনি কি চান? এখন আমি বিচার চাই, সুস্থ থাকতে। Tinini koktwmarok aswk jorano, norok chayawi naitongdi Swrangchati. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি scooty, lucky ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembusora Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusora, Tripura. Kokduk number 9873673875.